Bihigu wuhiya ni bɛ tila tɔri o tia ka o nyu tia maa ka lɛbi ŋun kani. Oo yi mi tɔri eh yɛlimaŋli mi o hali asiba ŋɔ ka o kana ti sani ka ti niŋ tii ti ka o pooi. Bɔri ni m baŋ saha kam ni m maŋ ŋuna n-yaa saɣiya ka n ku zaŋ a wuhi a ka a nini maa ni ka n lab a na. A pahila a paɣa mini dabɔɣu ni o Naawuni gba bɛn bɔh. M bɔri ni a mali la laasabu. Bɛ ni dɔɣi bia maa ka a ku ariziki shɛli bee buni shɛli niŋ o ni hal ni zuŋɔ ti ni ʒiya ŋɔ maa. Ni chɛri maa, yi ti labina o deebu ka n labina, yi ti labina n ni bɔri. Ni Muyasir nyɛla o dapala ni m paɣa maa daa zaŋla Muyasir pini na ni o kuli ma. M mini Muyasir daa bi du palli ti da bisiketi. Lala bari ŋmaa ŋma ŋuni daa ti ti 50 cedi maa ŋuni m-bala man dihi tabiya Yɛ lala bari maa ŋma o bia n-nyɛ Muyasir. Akida! Bonkuo 1 and 2.